السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين دي زاد بيولوجيست. في هاد لا فيديو راح نديرو لا تخوازيام بارتي تاع لو كور لا ممبران بلازميك، وين راح نحكيو على لي جونكسيون انتر سيلولار. قبل ما نبداو لي جونكسيون لي كاينين بين لي سيلول لازم نشوفو لورغانيزاسيون تاع هاد لي سيلول. Le corps d'un vertébré est composé de plus de 200 types cellulaires. La majorité de ces cellules est organisée en épithélium. يعني الكور تاع لي فيرتيبري اللي هما الفقاريات يتكون من اكثر من 200 نوع تاع الخلايا. هاد الخلايا يكونوا مجتمعين على شكل ابيثيليوم. وشنو هو الابيثيليوم؟ تيسو فورمي دو سيلول جوكستابوزي معناتها جنبا لي جنب، يكونوا قدام بعضهم بعض، كي recouvre la surface du corps. par exemple عندنا ليبيديرم، هاوليك اللي جاي اللي في لابو كيكوفر لابو، الطبقة العليا تاع البشر، ou qui tapissent l'intérieur de tous les organes creux, par exemple les bordures de l'intestin. Comme tu vois. Donc, tapissent les organes creux معناتها يبطن الجزء الداخلي تاع الأعضاء المجوفة. هنعطينا ليكزومبل تاع الانتستين، هاوليك من الداخل يكون كاين ان ابيثيليوم. كاين selon le nombre des couches عندنا deux types d'épithélium. عندنا épithélium stratifié اللي هو feuillet épais de plusieurs couches cellulaires. stratifié معناتها يكون فيه طبقات تاع الخلايا. باغ اكزومبل عندنا ليبيديرم اللي هو الطبقة الخارجية تاع لابو، ولا ان épithélium simple feuillet à une couche de cellules، يكون فيه طبقة واحدة تاع الخلايا. l'exemple les bordures de l'intestin. Les cellules épithéliales peuvent prendre plusieurs formes. Ça, donc on a la forme cylindrique, plus haute que large. Donc cylindrique يعني تكون شغل الشكل تاعها اسطواني، تكون طويلة أكثر من اللي عريضة. عندنا les cellules cuboïdes aussi large que haute، يعني الطول تاعها والعرض يكونوا كيف. وعندنا les cellules pavimenteuses plus large que haute. هاد les cellules يكونوا aplatis، يكونوا هكذا جايين بلاطين. Les feuillets épithéliaux sont polarisés et reposent sur une membrane basale. يعني هاد les cellules اللي يكونوا في الابيثيليوم عندهم قطبين. اللي قلنا هنا les feuillets épithéliaux présentent deux pôles. le pôle apical اللي هو يكون من الفوق libre et exposé à l'air et un liquide aqueux. هذا يكون ليبر، يكون اكسبوزي معناتها يقابل لي ليكيد ولا لاغ اللي هو الهواء. وعندنا الدوزيام بول لو بول بازال. هاد لو بول بازال وراح تشوفوا هنايا باللي راه محطوط فوق اون ممبران بازال. Le pôle basal repose habituellement sur un tissu conjonctif sous-jacent par l'intermédiaire de la membrane basale. Donc واش قلنا هاد لو بول بازال يكون محطوط فوق اون ممبران بازال اللي هي راح تسيباريه على لو تيسو كونجونكتيف ولا اللي نسموه بالعربيه النسيج الضام. لازم تعرفوا بلي لا ممبران بازال واش فيها لي فيبر دو كولاجين دو تيب 4، وفيها تاني لا لامينين اللي هي اون بروتين. نجوزو دوكا لي جونكسيون cellulaires. Les jonctions sont des domaines membranaires spécialisés. Le rôle تاعهم عندهم deux rôles. L'adhérence cellulaire الحاجة الأولى et l'adhérence entre la cellule et la matrice extracellulaire. L'adhérence cellulaire معناتها راح تلصق les cellules، وعندهم تاني l'adhérence معناتها باش تلصق la cellule مع la matrice extracellulaire، هذه اللي تجي من تحت. دونك درنا هاد لو دياغرام اللي فيه لي ديفيرون جونكسيون سيلولار باش كي نبداو نشرحوهم ما يتخلطولكمش. دونك عندنا لي جونكسيون سيري يكونوا بين لي سيلول، هادو هما فوالا. عندنا لي جونكسيون ليي او سيتوسكيليت نلقاو فيهم 3 تيب.
عندنا فيهم les jonctions adhérentes هادو هما. عندنا le dysmosome هاوليك. وعندنا تاني l'imidysmosome هذا يلصق لا سيلول في لا ممبران بازال. عندنا تاني les jonctions communicantes de type GAP. فوالا هادو يلصقوا دو سيلول عندهم un rôle de communication entre les cellules. Les jonctions serrées. Les jonctions serrées يكونوا بين les cellules. هاي كتبنا cellule cellule. La jonction serrée, c'est une barrière imperméable empêchant le libre passage des molécules de la lumière vers l'espace intercellulaire. يعني la jonction serrée va تحبس le passage تاع les liquides et les molécules vers l'espace intercellulaire. L'espace intercellulaire يعني الفراغ اللي كاين بين les deux cellules. Donc voilà هذه بلو ميكروسكوب électronique. تشوفوا هنا راكم تشوفوا بالكحل بصح هنا وين كاين la jonction serrée, voilà, les liquides et les molécules ما يقدروش يجوزوا. هنا ما يقدروش يجوزوا. Les deux feuillets denses externes des membranes plasmiques des cellules voisines sont soudés. Donc على بالنا بلي لا ممبران متكونة من بيكوش ليبيديك معناتها زوج لي كوش. هاد لا جونكسيون سيري راح تشد لا كوش اكسترن تاع لا ممبران de la deuxième cellule, voilà, feuillet dense externe de la cellule 2 et le feuillet dense externe de la cellule 1. راح تشدهم باش ما تخليش les molécules ou les liquides يجوزوا vers هاد l'espace intercellulaire. Remarque, les jonctions serrées sont spécifiques des épithéliums. هاد les jonctions serrées نلقاهم غير في les épithéliums. Les autres jonctions existent sous des formes modifiées dans différents tissus non épithéliaux. يعني هادو مختصين غير بالابيثيليوم واخرين نقدروا نلقاوهم في دي تيشو نو ابيثيليو مي يكونوا سو دي فورم موديفيي يكون فيهم شويه تغييرات. ندوزو لي جونكسيون ليي او سيتوسكيليت. السيتوسكيليت اللي هو الهيكل الخلوي هذا اللي راكم تشوفوهم هنايا. Il maintient la forme de la cellule. Il a aussi un rôle dans la mobilité cellulaire, le trafic intracellulaire et le transport des molécules. هذا عنده كور وحده راح نشرحوه en détail إن شاء الله. Trois types principaux de jonction forment les attaches mécaniques qui maintiennent l'épithélium, à savoir on a les jonctions adhérentes et les dysmosomes. Elles lient les cellules épithéliales les unes aux autres. هادو les jonctions adhérentes et les dysmosomes راح يشدوا لنا les cellules بيناتهم. فوالا كم تشوفوهم هنايا. عندنا تاني في لي جونكسيون لي سيتوسكيلات عندنا l'imidysmosome. Il lie les cellules épithéliales à la membrane basale. هامليك يلصقوا لا سيلول في لا membrane basale. نبداو بلي جونكسيون adhérentes. Cette jonction est construite autour des protéines transmembranaires appartenant à la famille des cadérines. هاد لي جونكسيون adhérentes يتشكلوا لنا في البلايص وين يكون كاين دي بروتيين ممبرانير دو تيب كاديرين. En fait هاد لي كاديرين راح يكون عندهم دور كبير في لا فورماسيون تاع هاد لا جونكسيون. مي وشنو هما هاد لي كاديرين؟ Tout simplement, les cadérines sont une classe de glycoprotéines, يعني protéines plus sucre. Ces glycoprotéines assurent la liaison intercellulaire au sein des tissus. يعني راح دير لنا روابط بين الخلايا. Une molécule de cadérine de la membrane plasmique d'une cellule se lie directement à une molécule de cadérine identique dans la membrane plasmique de la cellule voisine. Ce type de liaison entre deux molécules identiques est dite homophilique. Alors comme تشوفوا بلي la molécule de cadérine تاع هاد لا cellule راهي لاصقة في la molécule de cadérine تاع هادي نسموها liaison homophilique على خاطر l'interaction راهي بين دو بروتيين de même nature. لو كان زعما جات عندنا في جهة كاديرين والجهة الأخرى une autre molécule نسموها hétérophilique. Dans la cellule, les molécules de cadérine sont attachées par l'intermédiaire de protéines de liaison aux filaments d'actine ou de kératine. هاد les molécules de cadérine راح يلصقوا في les filaments d'actine ولا les filaments de kératine.
بصح كيف راح يلصقوا؟ لازم تكون اون بروتيين دو ليزون بيناتهم. فوالا في لو كا تاع لي جونكسيون اديرونت شفاو بلي عندنا لي فيلامون داكتين ولا لي فيلامون دو كيراتين، خاطر في لي زوطخ جونكسيون راح يتبدل، ماش تلقى لي فيلامون داكتين. رول assure une excellente adhérence entre les cellules، يعني راح تلصق بين هاد لي سيلول وتشدها. ندوزو لو دوزيام تيب لي جونكسيون ليي au cytosquelette، les desmosomes. Les molécules transmembranaires de cadérine sont ancrées à l'intérieur de chaque cellule à des filaments intermédiaires, plus particulièrement au kératine. Donc, في les desmosomes ما عندناش les filaments d'actine كيما كنا قبيله في les jonctions adhérentes. كاين les filaments intermédiaires, plus particulièrement les filaments de kératine. عندنا les protéines de la famille de cadérine يكونوا لاصقين ولا داخلين في la plaque cytoplasmique formée des protéines d'ancrage intracellulaire. هاد لا plaque واش راح تكون؟ راح assurer le contact بين les protéines de la famille de cadérine et les filaments de kératine اللي راكم تشوفوهم هنايا. Cette organisation confère aux feuilles épithéliales une grande résistance à la traction. Exemple, un lipidaire. Donc, le rôle de les desmosomes, elle assure l'adhérence intercellulaire. يعني راح تشد لك بين les cellules. Deux cellules voisines حتشد بيناتهم. Maintient la forme des cellules. يعني راح تحافظ على الشكل تاع الخلايا. Et augmente la résistance des tissus soumis à des forces mécaniques en répartissant les tensions à travers l'ensemble de la ou des couches cellulaires. يعني كي يكون كاين ضغط على النسيج ولا قوة ميكانيكية مطبقة عليه، هاد لي ديسموزوم راح يعطوا مقاومة لهاد النسيج. كيفاش؟ en répartissant les tensions à travers l'ensemble de la ou des couches cellulaires. يعني راح توزع هذا الضغط على كامل النسيج باش تحافظ عليه باش ما يتمزقش. ندوزو دوكا لو troisième type des jonctions liées au cytosquelette اللي هما les imidesmosomes. إيمي معناتها دومي، يعني راح تكون نص تاع هاد لي ديسموزوم. présente sur la membrane plasmique des cellules en contact avec la membrane basale. في هاد لو كا هاد لي زيميديسموزوم راح يشدو لنا بين لا سيلول ولا لو بول بازال تاع لا سيلول مع la membrane basale. Ils sont morphologiquement très proches des desmosomes. Ils attachent le pôle basal de la cellule épithéliale, يعني هذا le pôle هذا اللي جاي من تحت à la lame basale par le biais des molécules d'adhérence appelées intégrines. مقبلة في les desmosomes ou les jonctions adhérentes كنا نحكو على les cadérines. دوكا في لو كا تاع لي زيميديسموزوم نحكو على لي زانتيغرين. لو رول تاعهم شنو هو؟ يشدو لو بول بازال تاع لا سيلول مع لا ممبران بازال. هاد لي ميديسموزوم من واش يتكون؟ يتكون من لي فيلامون دو كيراتين اللي يكونوا لاصقين فيهم لي موليكول دانتيغرين. هذا في لو كوتي تاع لا سيلول، هذا هنا رانا في لو بول بازال تاع لا سيلول، يعني هنا، يعني رانا هنايا. فوالا دونك هاد لي زانتيغرين راح يلصقوا في لي فيلامون دو كيراتين، وراح من الجهه الدوزيام تاعهم راح يلصقوا في لا ممبران بازال باش يثبتوا الخليه في لا ممبران بازال اللي جايه تحتها. يثبتوا هاد الخليه في لا ممبران بازال. Passons maintenant aux jonctions communicantes de type GAP. déjà كي تسمعوا communicante تعرفوا بلي راح ياسيرو le rôle de communication بين les cellules وين le cytoplasme de deux cellules voisines راح يكون en contact. donc هادو هما les jonctions communicantes. Au microscope électronique, elles apparaissent comme des régions où les membranes des deux cellules sont très proches et exactement parallèles. Donc voilà, l'image du microscope électronique. راح نشوفوا بلي les deux membranes راح يكونوا
قراب بزاف يكونوا باراليل يعني متوازيين مي سيباري par un étroit intervalle نسميوها الجاب جاب اون اونجلي بالعربية معناتها فراغ. هنا في الوسط هنا بيناتهم راح يكون فراغ صغير de 2 à 4 nanomètres. Cet intervalle est traversé par plusieurs connexions ولا des canaux. فوالا هاوليك الفراغ اللي كاين بيناتهم وهاوليك لي كانو اللي كاينين هادوما نسموهم كونيكسيون. انا دو كونيكسيون تاع لا ممبران تاع لا بروميير سيلول فوالا هاي ليك الاولى وعندنا الكونيكسيون تاع لا ممبران تاع لا دوزيام سيلول راح يلصقوا واش يكونوا لنا ان كانال كي ترافيرس لي دو ممبران جوكستابوزي يعني دو ممبران يكونوا جنبا الى جنب يكونوا لاصقين ببعضهم بعض qui permettent le passage des ions et de quelques molécules, par exemple l'eau, l'ATP, l'AMP cyclique. Le rôle de les jonctions communicantes, on a la communication بين les deux cellules juxtaposées. يكونوا جنبا إلى جنب لاصقين بعضهم بعض. هاد les jonctions communicantes راح يرجعوا le cytoplasme des deux cellules voisines en contact. راح يخلوا يجوزوا دي زيون زعما هادي نقولوا هاد لو كوتي تاع لا بروميير سيلول وهاد لا كوتي تاع لا دوزيام سيلول راح يخلوا يجوزوا بين لا بروميير سيلول لا دوزيام سيلول ولا العكس يخلوا لي زيون يجوزوا ويخلوا تاني كالكو موليكول باغ اكزومبل لو لا تي بي ولا لا ام بي سيكليك وكاين دوطخ موليكول تاني اللي يخلوهم يجوزوا من غير هادو.